Titiro koutou, kai te rere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tātou ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Umm, kei te tākaro koutou ki ngā kēma Ngāti Tākaro. Kei te wehewehea e mātou ā-rahi nei, Kōkā. Ko ngā mea nui ki konei, ngā mea o waenga ki konei. Ko ngā mea iti ki konei. Kei te kohi wairākau au i tā mātou pāmu noke. Kia pai mai hoki Ngāti Tākaro. Arā noa atu nā whakamahinga mō te kēna. Ū, kua hikohiko taku puku. Ko Pāpā Rākau tēnei. Oh, kia ora Pāpā Rākau. Kia ora, ā, kei konā katoa koutou? Āe. Me autahi. Ngā mihi Ngāti Tākaro, kia koe hoki Waea Wao. He tino taonga koe. Ngā mihi e whā. Kua tae mai he kōrero i a Māmā Moa mō ngā kākano i whakatōngia e koutou. He aha tana kōrero Pāpā Rākau? Kia tae mai koutou ki a au, kua whāki atu au. Oh, kei wareware te heri wairākau mai. Engari, me haere ki a Kōkā i te tuatahi. Ka pai! Hoake tātou ki a Kōkā. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā! He kōrero tā Māmā Moa mō ngā kākano i whakatōngia e mātou. Whakahiamo ana a, he aha rā tana kōrero ki a koutou? Kāore pea ngā kākano i tipu. Kua pōuri hoki au. Kaua e pōuri i, ākene he rongo pai kē. E whakapono ana au kua tupu ngā kākano. Ka tika ū ki te āta tiakina, kāore e roa kua tipu nunui. Taihoa, kei te karangahia koutou e Pāpā Rākau. Ka pai kōkā! Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ā, Ngāti Tākaro, Kua tae mai koutou. Kia ora Pāpā Rākau! Me haere koutou ki te āwhina i a Māmā Moa. Ah, he paku raru Pāpā Rākau. Mā hea atu mātou ki te ngahere? Mā pū koutou e heri atu. Kāore roa ka tae mai. Yay! He aha te kōrero a Kōkā ki a koutou? I kī mai ki te āta tiakina ngā tipu, ka tupu kia nunui. Kua rite pea ki a au te rahi. Kei te tika tāu, e. I kī mai a Māmā Moa. Kua rahi rawa ngā tipu mō ngā kēna. Me huaranga ki te whenua. He aha te huaranga pāpā rākau? Kia whakamārama atu au. E huarangatia ai ngā tipu, ka huri pokina te oneone. Ka keria atu he wairākau kia haumako ai te oneone. Kua mahia he rua, kua whakatōngia tētahi tipu ki te rua. Ka oti tērā, kua hoatu he wai kia matomato ai te tipu. Pōuri ake! Pōuri ake! Mō taku hē, hoa mā, i ahua kaha rawa te hau. Ka pai Pāpā Rākau. Kai wareware ā koutou pīkau hangarua? Āe! Ā, māu e kohi te pepa. Āe! E, māu e kohi te karaehe. Āe! I, māu ngā kēna. Āe! O, māu e kohi ngā para kai, mā ū te kirihou. Ka pai, Pāpā Rākau! Kia karakia tātou. E te wā nui e hora nei, tēnei te mauri ka whakapiki, ko te mauri o ngā tamariki a Tāne Māhuta, te mauri ka puta ki te whai ao, ki te ao mārama. Haumi e, hui e, tāiki e! E pū, e tatari ana a Māmā Moa kia Ngāti Tākaro. Kia mataara ki te papatipu. Ka pai! Kia mau Ngāti Tākaro. Ko haere tātou. E noho rā Pāpā Rākau! Arā te ngahere! Yay! E mohio ana koutou kei hea a Māmā Moa ngā te tākaro? Āe, kei te papa tipu. Te wāhi i whakatōngia ngā kākano ki ngā kēna. Kei te kite au i te waerenga i te ngahere. E rikarika ana au kia kite e pēhea ana te nui o ā tātou tipu. Unuhia ngā pīkau kia pai ai te kohi rāpihi. Kia ora Ngāti Tākaro, nau mai hoki mai ki te papatipu. Kia ora Māmā Moa, kia ora Pēpē Moa. Titiro ki te nui o ngā tipu! Ana ū, i tino pai tā koutou mahi. Hika! Kua nui rawa mō ngā kēna! Ana ā, nā, ko aha tātou ināianei? Me huaranga ngā kēna ki te whenua! Ehara tērā i te kōrero a Pāpā Rākau, e. Taihoa, kua pātuhi mai a Kōkā, kua tukua mai te kupu o te rā, kei roto i te kete. Kei hea te kete? Ā, oh, kei runga i te toka rā. T, I, P, U, T, P, Tipu! Tipu! Koirā te kupu o te rā. Ehara ko ngā kēna ka huarangatia ki te whenua ko ngā tipu kē. Ka pai e. Kua huripokina te whenua e māua ko Pēpē Moa. I heria mai e au he wai rākau. Pai mutunga. Māku e keri atu te wai rākau ki te one. Kua whai tā tātou huaranga i ngā tupu. Ngā mihi Ngāti Tākaro, kāore e kore ka matomato te tupu ki te ngahere. Hei konei rā Māmā Moa, hei konei Pēpē Moa. Oh, ka paruparu o tātou ringa, me horoi! Hopiki te ringa me whakapā te wai, horoia ō ringa kia tino mirumiru. Te waenga matimati ki raro matikara. Te waewae o Kōnui e. Te waewae o Kōnui e. Horoia atu te hoki me ngā mirumiru. Te waenga matimati ki raro matikara. Te waewae o Kōnui e. Te waewae o Kōnui e. Katia te wai, kia maroke ngā ringa. Awaenga matimati a raro matikara. Te waewae o Kōnui e. Te waewae o Kōnui e. Te waewae o Kōnui e. Kia ora Ngāti Tākaro, kua hoki mai koutou. I huarangatia e mātou ngā tipu ki te ngahere. Me titiro ake tātou ki ngā mahi a o tātou hoa i te rangi nei? Tipu! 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 Kia ora Ngāti Tākaro. I pai tō koutou rā? I tino whakamīharo! Kia titiro anō tātou ki ā koutou mahi i te rangi nei. I wehewehea e koutou ngā kēne ārahi nei. Ka whakaatu atu a Māmā Moa i ngā tipu i hua mai i ngā kākano. Ka huripokina te oneone, ka keria atu he wairākau. Ka huarangatia e koutou ngā tipu kia matomato ai te tupu i te ngahere. E ako kupu hou anō koutou. T, I, P, U. Ti, pu. Tipu. Kia pai mai hoki tēnei rā. Whakatutuki pai te akoranga o te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kakamoe pō mārie, e kuhu ki te moenga, takoto iho ki raro, e pai ai ō moemoeā. Kia au tō moe e pai ai ō moemoeā, e pai ai ō moemoeā. Hūmarie! He mea tautoko.